Bueno. Exacto. Oigan, o pero... hablando de mamones. No, ¿por qué mamones y Arturo Nos Peniche? contestó mal. Ah, sí. Bueno, pues resulta que va de bocón a una entrevista y ahí sí dice que esta pandemia, acuérdense que entiendo que 9 de sus parientes... Arturo Peniche. Exactamente, y algunos murieron. Y ahí dice pues que esta pandemia pues no le ha ido muy bien pues por todas estas enfermedades que su gente muy cercana, su familia ha tenido. Y también dice que se divorcia, imagínate, era de los pocos matrimonios en el ambiente artístico con tiempo. Pero que la pandemia ha destruido muchos matrimonios, Lisa. O sea, de verdad que hay que aguantarse, ¿no? Todos los días verse la cara. Bueno, y resulta pues que le hablamos y esto nos dijo el condenadote. A ver. Buenas tardes. Le saluda Enrique de la Rosa. Pues nada, quería ver si quería platicar con nosotros, con nuestro público. Ni con usted, ni con su público, ni con nadie. A ver, me da mucha pena preguntarle, pero digo... No me pregunte nada porque no le voy a contestar, ya sabe de qué se trata y ya lo que tenía que decir ya lo dije. No, yo le agradezco mucho su atención, le agradezco mucho el interés, pero ya no tenía que decir, ya lo dije y soy de una sola pieza, no yo estuve casado con una maravillosa mujer, simplemente ya, listo, se acabó, creo que se acabó el amor. Entonces todo lo que puedo decir, estoy casado con una mujer maravillosa, es todo lo que le puedo contestar, don. Ya está, hermanito, le mando un abrazo muy fuerte. Bueno, Arturo, pues te agradezco mucho tu respuesta, la verdad. Un abrazo muy fuerte. Pues que estés bien. Sí, te doy mucho, chao. Hasta luego, bye. Qué Gracias, grande nuestro Enrique de la Enriquito Rosa. de la Rosa. Exactamente. Oye, ayer que teníamos una súper exclusiva, no le dimos el énfasis que lo tenía. de... Ahorita les decimos de qué. Pero déjame te cuento el chisme de este Peniche. A ver. Bueno, pues resulta que él dice que aunque él quiere mucho a su esposa, que él se tuvo que retirar porque la mujer ya le empezó a decir, ay, pues como que roncas mucho. Y hace cuenta que como que él se sintió que ya, pues ya no le hacía... Ya no le simpatizaba, ya no me simpatizas, Es que como después dice de tantos Kiko. años, Lisa, ya te molestan los gases, el aliento, que molesta. El hombre es ruidoso y la mujer se pone como... Yo les tengo una noticia a todos esos señores que empiezan a ver esto en las esposas, porque déjame, les voy a cortar una intimidad. De repente yo me despierto y Pepe ya no está a mi lado. Se va al cuarto de visitas. Y sí. Y le pregunté por qué. Y dice que últimamente ando roncando. Yo sé por qué ando roncando. Porque cuando estás un poco gordita, de repente roncas. Pero yo les quiero decir algo a los señores. Esa supermujer joven, modelo, hermosa, va a terminar también gorda y roncando. O sea, no se confundan. Más vale la madre de tus hijos que bueno por conocer. Bueno, pero está bien, Vicente Fernández Jr. se está comiendo un caramelito que... Ay, sí, pero se ve como señor, con todo respeto, se ve como señor verde. En la silla de rueda y ella va a seguir divina, operada. Por eso buscan chicas jóvenes, para no ver la decadencia. No, sí, pues luego los cuernotes que les van a poner, o sea, lo mismo que van a llegar. Pero una pregunta, cuando vos dormís, ¿seguís hablando o no? No, roncando, ¿no? O sea, nada más. Sí, yo creo que lo que Pepe ve sigue es dando que órdenes. vos dormís y seguís hablando y contando los chismes. A ver, una vez tú y yo nos ricas y quedamos en una famosas. misma habitación en Miami porque no había habitaciones, había Eso una fue una de convención. las pesadillas y más grandes él de- ronca, ustedes tienen que ver. Mi amor, Hagan de cuenta no, que, no. para empezar, viaja con una maleta como de Los falluquera. príncipes azules así. no roncamos. Sí, roncamos. roncas. Mira, te digo una cosa, te grabé. Tengo No, que buscar no, el no, video. no. Roncas, pero Señor- bien cañón. Y roncas por todos lados. No, Déjame no. decirte que también alguna partecita tuya roncaba. Esos son ruidos de la cama. Comadritas y compas, ¿les gustó este chisme? Esto es un chisme No like. No se les olvide compartir a tu vecina, a tu amiguita, a tu amiguito, a tu comadre, a todo mundo. Y bien importante que se suscriban en nuestro nuevo canal de YouTube oficial. Chisme No Like. Y también en mi canal Elisa Beristain. Claro que sí. Porque el chisme es vida.